House calls and everything. Jetzt hammer, wart emal. Wie viel Bewohner hammer denn? Wo hammer das? Bevölkerung. 11 Mann. Acht Betten hammer. Außenpost Nummer 0, gell? Zur Schlafbaracke erweitern. Plus acht Betten. Ja, pass auf. Jetzt fahren wir erstmal zum Farmhaus. Und dann zur Richterin. Da fahren wir allerdings hinten rundum. Ja gut, ich hab's gewarnt. Hey, du her. Da rührt er, der V8. So, da hammer en Trailerpark. Du her. Wie schaut denn aus? Alle begehbar? Und das sagt er, was sagt er? Neuer Aussichtspunkt. Aha, domert. Vielleicht sollt ich meine Blicke mal schweifen lassen. Attention, all civilians currently squatting in this godforsaken valley. This is the army. And since you apparently can't figure it out for yourself, we are better armed. Don't forget, you still need to go get Doc from the barracks. Toll. Hot mir in die Suppe reingehaut. Geparkt wie en Profi, unten im Sumpf. So, etwas Aufklärung. Time to take a look around. Ein Campingplatz. Eine potenzielle Heimatbasis. Holy shit, check out that. Tobsüchtiger. Gotcha. Die Wohnwagensiedlung. Yeah, I was afraid of that. We got a horde on our hands. Lagerhaus. Is immer gut. Looks like that's all there is to see. Aber ich wollt immer noch da hinten. Zum Farmhaus. Der Doc Hanson. Ja, steht unten, ha? Die wollen mir den Mustang klauen. Aber nicht mit mir. Ich verteidige. Scheiße, in Überzahl. Ja, Freunde. 45er Magnum. Die bläst das Gehirn aus dem Schädel. Im wahrsten Sinne. Ja, Mustang. Komm mit raus. Hört das? Alter, was hammer do für Bude? Hammer net, ware mer schon. Da hätt mer eine Farm, gell? Die könnt mer erforschen. Da hängen se wieder rum, die Buam. Ja, Freunde, absteigen. Jedes Gesindel nemme mer net mit. Who's that there on the road? Huh? We don't take kindly to unexpected guests. You can kindly fuck right off. Bei der Farmhaus. Da is er. Eine Villa. Where's Doc Hanson? We need to get going. Doc says Eli ain't good to move. So we ain't moving. I don't know if you noticed, but there's a whole mess of them fuckers working their way over here. That's right, Mickey. So why don't we put our friend here to work? Fine, you hold his hand. I'm gonna go check on Eli. Now, it's your call whether you want to help or be a pain in my ass, 'cause I'd be more than happy to nail you to a tree and use you as bait. All right, then. Let's get to work. Folge Job nach drinnen. So, wie haußen die schun? Da, schaut. When they come, there's gonna be a lot of them. We need to set up defenses where we can, all right? Also, die haben selber nix. Let's start by boarding up these here windows. There should be some scrap lumber in there that'll serve. Und jetzt möcht er, wo sagt er? Fenster verrammen. This is where we gotta hold them. I guarantee you we don't want this thing turning into a room-to-room fight. Toll. Zombies ain't smart. Der will meine handwerklichen Fähigkeiten unter Beweis stellen. They'll find their way in here if there's an opening. And if you give them enough time, they'll make one. Doc's upstairs looking after my little brother. Don't interrupt him. And don't you dare let any zombies get up them stairs. Here, take this. When we make our moonshine strong, should make decent enough firebombs. Yep, they're coming. It looks like we got a few. Ja, Mann, steht irgendwo so, hä? Should still be some casks laying around the place, too. Ich mein, zum Spaß machen wir das nicht, oder? You need something with a little bit more boom, put a round through one of those bad boys. Just don't be too close when you do. Coming up the road now. Better get ready. Lock and load, boys. Company's here. Was sagt er noch? Du, gell? Weg von die Fenster. Aber da gehen wir. Ja, pass auf. Schmerzmittel. Paar Packung noch, gell? Dann is Schicht im Schacht. Der is fix, einer trifft immer. Diesen Deppen. Na schön. Holy shit! Look at that big bastard! Oh, damn! I think that's one of them Miller boys! He always was a fat fuck. Alter, im Spind haben wir nix gehabt, gell? Scheiße. Wie, wo dann wir uns verteidigen? Oh, wer is des do? Mach die zu. Gottes Willen. Oh ja, den Großen noch. Come on, wie schaut's denn aus? Schafft er des? Aber der tanzt hinten, oder wie? Not out of the woods yet. Stay sharp. You put that one down hard. Vielleicht sollt ich, wart einmal. Wobei, da glaub ich, triff ich nix. Mit dem Molly. Molly 10 is jo. I need some backup here. Wie schaut's denn aus? Ja gut, ich hab gesessen. Eindeutiger Platzschuss. So, gell? Tut der Nico mit. Pass auf, er nogelt immer noch, gell? Und wird nicht fertig. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Wird des mal was? Der Doc Hansen. So, wie schaut's aus an der Front? Scheiße, hilft doch nix. That is not good. Pass auf, ich hab noch eine Schaufel. Immerhin. Die Reserveschaufel. Jawohl. Okay, Ladies, war's des oder wie? Oder steht noch mehr an? Coming up quick. other cousins were they? Well, no, but I tell you what, I put him in the ground once, I'll do it again. Mann, wollt grad den Typen abholen. Der wird aus seinem Fenster richten. Pass auf, eine Spende kriegen wir nicht, oder? Könnt e bissel was vertragen. Ja, lieber Gott. 15 Schuss. Verbündeten in Brand gesetzt. Wen? Da kein Schwein, du. Make these count. Well, that just about ought to do it. Eat that, you fucking pieces of shit! We should check on Eli. Alter, auf die letzte Kugel. Doc, what's the good word? I'm sorry, son. I did all I could. Oh, hell. God damn it! So how long have we got, Doc? You know, before he turns. Minutes, maybe. Maybe sooner. Unless... No. No way. We are gonna bury Eli. Proper. Bury it and it'll claw its way out. Your brother's dead and gone, boy. What we're talking about here is a kindness. I'll do it. Doc, you can't ask me to do this. I promised Ma I'd take care of him. I'll do it. Better do it quick then, before it starts to move. Kümmere dich um Eli. Ja, und sie hauen ab, oder wie? Ich darf begraben. Jetzt möcht ich, ja, was soll ich machen? Ich mein, den schlagen kann ich nimmer. Der is schon hie. Pass auf, gehabt haben sie nix. Ja, Mann, weg dann. Kann er interagieren? Kann das sein? Geht nicht schön. So, zertreten soll ich ihn schön, der bescheuert.